na mimi ni fani yake. Nyinyi ni mafani wa Karo sana. Nemo nyinyi mfano wa Karo. Haina ingefika kumwambia Karo na yeye daigwe. Dia kita tak pas kesun. Ini ada apa? Tadi nak beri dia dah Karo itu. No, kita ada baru demo udah ku. Oh, ya? Ifuka sikana. Kimoe, kimoe ni. Su, ugira sikana. Su no ile bode. Okay. Good. Very good. Ugo ndio twenda kanega kwa support mwini ucio ni juga ndinaga na ndirona kahe hindi goka kuina no aria nao mainaga mugathondeka turimbo twanyu mukanengera kamuthakira ninga ndi muthakagira mukena rucini o rucini no itari ndathakira oh rwimbo ruriku ate sweetie na niĩ most of the time njemanagia na aini thĩinĩ wa Lamu Station na magongona-inĩ na kĩrĩa gĩtũmaga tũthake rwĩmbo ti tondũ we wĩyũ nĩ tondũ rwĩmbo nĩ rwega mwathani agocwo niona andũ aingĩ by the way ona angĩ ndĩramamenyire juzi no ũgakora rwĩmbo rwake nĩ tondũ nĩndathire ngĩrĩcemania naruo rwĩ rwega tũkarũthaka. Karo, thank you so much. Karo, since when I started my show, the Kajim show, she has been so much supportive. Na wega wa Karo ndokage oika aukaga na mbogi mwekse bawuru nani ndi noka ndi oika tuoka na my wife wa boy kama that's my wife idia dogo, that's my wife na nituoka na timu yakwa ndrona ga follow wego na timu nene muno, and thank you so much for the support that you have accorded us. Ndi na maundu maingi tutakoka gym kwa mambo gukena mushine 6 am to 10 am. And apart from that, the show yakwa itakuwa the Kajim show koragwo haria Kiambu that's my aunt every Friday from 6 p.m. all the way to midnight. It's a Kikuyu stand-up comedy. Kwa hivyo nimewakaribisha mwoka Friday muona time mwoka haria hoini tukakena tukathi na mbere na kusupport talent na ngaiwa mwone kumurathima na nindi gukite moko mathiri kwenda kusupport Karo kana mwoka nini mwoka na waitu kosa mwoka na waitu mwoka mruriti tambo demo ya hali ya mbere VIP ikorwo ati ndi mwaru ati oh fair. Thank you so much for the opportunity na no wega tuge we are so proud ndodo wa fair tumuhore rero wega tafadhali mumira ile fair rero wega na no wega fair ndo wekara ko kamera tumete gicagi kimwe nigetha mwalimu wa mali akamenya. Asante sana Katimu ni atu shilingi 5 na mimi namtumia wake hali mahorera ile ile wega muthenya wa Friday tukoragwo na ohare ya Kiambu Road na nĩ mwero muthenya wa Friday mukithina mahoiti maya Karo ndangĩrakara githĩ ti mũi Karo ndangĩrakara na tũgathii nĩ sasa tumĩte gĩcagi kĩmwe tumĩte handũ hamwe ũguo mwalimu amatherwo. Asante sana, situpige makofi mazuri. Asante sana. Neno yako tukagu support tondu tukwendete no menya kama uteithire mucii na ndo family mokire ona fafe guku dadi yako asante. Thank you. Na mara mutakorwo uguo please mujitikithie wanyeje na mutikarakare tondu tufanganite na engineer taendelee rukinya thaa ici rĩarĩa tondandĩkĩrwo handĩrwo nĩũrĩtwo hana ũkamba engineer engineer oya magĩbangaga rĩ geithania tu tiga na hau geithania tu mwathani ũcio mũrĩake rĩu
Haya, habari tu kwa jitabu engineer Madhi Mkuu Mwangi, ndiye CEO wa NMB Constructions Limited, ndio tokaga flat roofs na nyumba dhaka. Aikonea na watu kijira namba yetu ni 011 555 183. Jokere legi 011 555 0183. Yedi kwa dia muno kara murata wakwa na tumite haraya muno na congratulations. Na ndio nengere tulibora kwa karogano na ndio ina amaita megera kwa nyumiriria. Ona hili ndahi kuraga nyumba ya Susu niokire kuria gatundu no ngai akurathime. Na tondu nie mufendi karitiraga muno niko hawe. Nie ndamwikire ciringi 15,000 na ngai wa mbatore murathimite. Thank muno injinia uka nyumba na ikokigemia ro. Ona sio ndamwiki. Ikiasi 20 injinia. Hegi fulana ngokone ikiasi 20. Ikiasi 20. Wewe murata wako na gikoro mtoto 25 na mtoto no mtia 20. Wewe mundu mwema wa Ngai. Sawa. Kamera ni atu ciringi 20,000. Horera injinia. Kasi ya beli mutikamake mutukatiri ukabara ya ngoko mutire ndego mutu tutorane. Ukabara ya ngoko ukahwe. Mutu ende igwe mu. Ndio wewe. Sasa atu ciringi 20,000. Horera injinia my friend Herera. Asante sana. Onekezia ayo ndireta hanika mutine ciringi 6,000 uringire indo wega mutuka mokete ucio nake ta maundu wa mam kuma kuria kanitha-ini witu wa Kamutini ciringi 5,000 uringire ikaro hekega ucio nake ta wairimu wa muciri kuma kanitha-ini witu wa Kamutini ciringi 1,000